No mam mis no, koj hais li cas me tub ntxawg? Me ntxawg, cas koj ua kab txwm na? Los, no mam mis los. Cov no yog txiv dab tsi na los lawm? Cov no hu ua txiv plab nyuj no pob. Muab so li no mam noj mas cov ne, tsis so li no li na. Noj kiag kom loj loj ho. Noj kiag kom lub loj loj kiag rau lawv ntsia kiag mas. Lub txiv plab nyuj no mas qab zib tiag tiag. Qab zib tiag tiag thiab tsis muaj txog hlab li. Npuam li npuam cov no. Tsis muaj txog hlab. Loj kom loj ntev kom ntev, loj kom loj ntev kom ntev lawm. Tseem koob thiab. Noj kiag so, me maum, noj kiag saib so zoo li cas na los. Me maum, me maum, ua zoo tsam ib chim lawv nqhis nqhis os. Me maum, cas koj lub ris ntuag kom ntuag kiag na los? Ua li cas na? Tsis yog koj mus teb koj ntog ntog ntuag lawm los? Saib xyov nws lub ntsej muag zoo cas nws yuav nyiag txoj heev luaj li na. Zoo li no xwb sas, xav hais tias zoo li cas no es yog zoo li no xwb los. Me ntxawg, mus nqaim lub hnab ntxiv mas, lub no xwb tsis txaus so li ne. Kua txaj tawm tas zaj tas zog xwb. Noj tsis laib yuav noj. Niam tij, niam tij koj tsis noj qab tiag tiag li ho, qab koj qab kiag. Me tub ntxawg, koj hais dab tsi li koj mas? Zoo kuas zoo hais kiag ne. Muaj kawg mas niam tij ntawd ne. Hais kiag no mas, txoj niag ntawd kom me me lawm xwb, noj txoj no mas niam tij. Txoj niag no mas loj kom loj kiag. Loj kom loj kiag li os txoj niag no na. Qab kuas qab zib kiag ne. Qhov no ces yog qhov khoom plig niam nkauj ntsuab tau ntag. Mi na, txhob ua koj kuv thiaj zoo noj mas mi mas. Noj txiv plab nyuj. Nej noj tsis noj kuv sim nqa nej cov niag tawv plab nyuj no kuv tus nyuj noj dhau lawm. Ua niam tij nqa kiag qhov ntawd mus mas twb lwj lawm ne. Lwj lawm, nqa kiag mus mas niam tij. Ua me kwv, es neb tseem yuav noj thiab los? Neb khuv kuam khuv xwm kawg. Me kwv ntxawg, muab kiag rab riam ntawd phua mas, phua kiag thiaj li noj laib mas los. Tsis phua ces noj tsis tau ne. Niam tij, rab chais no ntse kuam ntse ne. Koj tsis txawj siv thiaj npub kuam npub ne. Twb hais tias tsis zoo noj lawm no ne, nej pheej xav noj ua luaj li thiab. Tu siab koj thiab los yuag. Tsis muaj txog ib txoj hlab li os. Sab ntawd koj lwj lawm mas noj tsis tau lawm ne. Mas caw ntag. Muab txiav kiag txog ntawd pov tseg mas, tsis pov tseg tsis zoo noj lawm ne. Ua lwj tag lawm ne, hlais kiag qhov no pov tseg mas. Noj tsis laib lawm ne qhov ko. Mam li so mas, koj noj mam mi koj ntshai ua dab tsi no na. So kiag mas me kwv ntxawg. So kiag kom huv huv mam li noj mas. Txhob muab pov tseg tso twj ywm ntawd ho yuav noj na. Noj txiv plab nyuj na, qab kuam qab kiag. Niag tsis ntaus muab ua neeb na niag tij. Ho tsis los mas me kwv ntxawg koj tsis paub. Sim no txiv plab nyuj rau lawv ntsia seb cov me kwv ntxawg. Tsis muaj leej twg kam noj kiag ne. Me kwv ntxawg, koj lub qhov ncauj ntim lub mam mi lawm na. Koj noj koj tuaj zais nqa tsev mas los. Me kwv ntxawg, yog koj yuav nqa ces nqa cov hov no xwb mas. Daj rhuv xwb los. Mi nais, koj txhob noj ntau ntau mi nais. Koj txhob noj ntau ntau lawm na. Tsam ib pliag ces koj lub plab tsis khov. Cas kuv daw tsis tau noj li os. Mi maum, koj tsis noj mas mi los. Koj tsis los noj peb muab noj tag lawm lauj.